তিনি जुलाई तालनि सालब्रै सालमारि बुबाग्रा प्रद्युतनि हासाइमा साल o salno hohom dodom khe palayawi gri rokno eba theka klaijak rokno subadi abono naharmung bubagrani te amohaino silchoro tuilomui thekao klaijak bialo klaijak jongjalo klaijak rokno chamung nungmung te kasung yapa horkha bubagrani saktharmani bai sogui-kha nungjaknai tui kaham sungjaknai kanjaknai tei chajaknai mairok mono bubagrani jottoni sai yakpai kotor hiali kotor ongnai achaimani salok lei saklaimani haino rohorkha bubagra silchoro boni sengkragrokni yaklei onrok mangpei nugui tongmani abongkha silchoro thangui sogui-kha aroni borokrokni jongjal klaijak thekao klaijak bialo klaijak rokno theka par khainani bubagrani naharmung omono gri rokno subadi thekao klaijak rokno par khaidi. Bureau Report, I News.